Etapa 5, sección 6. Describe la naturaleza, lección 4 de 6. Nose. Nariz. Frogs eat flies and other insects. They live near water, so there are many by the river. Sapos comen moscas y otros insectos. Ellos viven cerca del agua, así que hay muchos en el río. Ranas. Streams aren't usually very deep. You can often walk across them, but you might get a bit wet. Streams no son muy usuales. En lo profundo, tú podrías caminar cerca de ellos, delante de ellos, pero tú no podrías Get a quedarte. bit wet. Bit. Stream, ¿qué es streams? Los streams no son usualmente muy profundos. Tú podrías caminar a través de ellos, pero tú no podrías mojarte. Flies have wings. Las moscas tienen alas. The lion hid in the grass. El león. The rabbit ran and hid in the woods. The rabbit ran and hid in the woods. Nariz. Nose. Cook. Nose. Weather. Fluke. Este hijo de rana. Frog. Did you see that crazy purple frog? ¿Tú viste ese rana loca? Crazy. Purple? Arroyo. Sí salió el arroyo. I see a bright green frog. See. A frog. I see a bright green frog. Veo una rana brillante verde. Look, that bird just hid from us when we got closer to the stream. Mira qué pájaro. Ay, qué tontería. Mira qué pájaro. Me gusta. Hid. Mira qué pájaro se escondía de nosotros cuando nosotros cerramos el arroyo. Closer. Estamos cerca del... Tiene miedo a la gente. That bird has a broken wing. That bird has a broken wing. Ese pájaro se rompió la ala. The little boy is fishing with his family at the stream. The bird can't fly because of its broken wing. Bird. The bird can't fly because of its broken wing. Broken. The bird can't fly because of its broken wing. It's broken. The bird can't fly because of its broken wing. Porque sus alas